bienvenue sur la chaîne Chemin de la foi. Aujourd'hui, plongeons-nous dans les riches versets du psaume 33, une méditation poétique sur la grandeur divine, la sagesse infinie et la confiance en la providence de notre Créateur. Ensemble, explorons les paroles inspirantes de ce psaume, cherchant la lumière et la guidance dans le chemin de la foi. Restez avec nous pour découvrir la beauté intemporelle de ces versets qui résonnent à travers les âges. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur j'aime et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 33 est une œuvre poétique profonde qui célèbre la grandeur et la sagesse du Créateur. Chacun de ces versets offre une méditation sur la relation entre Dieu et l'humanité, soulignant la confiance et l'adoration envers le Tout-Puissant. Le psalmiste débute en exhortant les justes à chanter et à louer Dieu avec joie. La musique et la gratitude sont présentées comme des moyens d'exprimer la reconnaissance envers le Créateur qui mérite notre adoration constante. Le psaume souligne la fidélité de la parole de Dieu, soulignant que ses commandements sont justes et véridiques. La confiance en la parole divine est établie comme fondement de la foi, guidant les croyants dans la droiture. Le psalmiste évoque la puissance de Dieu dans la création de l'univers. La parole de Dieu est à l'origine de toutes choses, et par son souffle, le ciel, la mer et toute leur armée ont été créées. C'est un appel à méditer sur la majesté de la création. Le psaume souligne la souveraineté divine, affirmant que le Seigneur contemple et voit toute la terre. La providence de Dieu protège ceux qui le craignent, et son regard est sur ceux qui espèrent en sa miséricorde. Le psalmiste souligne la sagesse divine en tant que source de compréhension et de discernement. Dieu observe les voies des hommes et connaît leur cœur. La reconnaissance de la sagesse divine devrait guider nos actions. Le psaume enseigne que la délivrance ne dépend pas de la force humaine, mais de la confiance en Dieu. Il évoque la protection divine contre les dangers, soulignant que l'espérance en Dieu conduit à la délivrance. En conclusion, le psalmiste exprime une attente confiante envers le Seigneur. Que la grâce du Seigneur repose sur nous, car nous mettons notre espoir en lui. En résumé, le psaume 33 est une exploration poétique de la relation entre l'humanité et son Créateur. Il nous encourage à louer, à faire confiance à la parole divine, à méditer sur la création, à reconnaître la sagesse de Dieu, à espérer en sa délivrance, et à vivre dans une attente confiante. C'est une méditation intemporelle sur la foi et la louange envers le Dieu souverain. Maintenant, nous allons prier. Seigneur notre Dieu, Créateur de l'univers, nous nous rassemblons devant toi avec des cœurs reconnaissants, prêts à t'offrir notre louange. Comme le psalmiste dans le psaume 33, nous voulons chanter ta gloire, réjouir-nous en ta présence et jouer de la musique en l'honneur de ton nom. Nous reconnaissons, ô Dieu, la vérité de ta parole, source de sagesse et de lumière. Que cette parole guide nos pas, qu'elle soit une lampe sur notre sentier, éclairant notre chemin dans la justesse et la droiture. Nous contemplons avec émerveillement la grandeur de ta création. Les cieux déclarent ta gloire, et chaque étoile dans le firmament révèle la majesté de ta main créatrice. Nous te louons pour la mer et tout ce qu'elle renferme, pour les montagnes qui témoignent de ta puissance. Seigneur, que ton regard bienveillant soit sur nous. Que ta providence soit notre abri et notre rempart. Nous mettons notre confiance en toi, sachant que tu es notre secours et notre bouclier. Nous tournons nos cœurs vers toi, ô Dieu de sagesse infinie. Donne-nous la compréhension et le discernement pour suivre tes voies. Puissions-nous être guidés par ta sagesse dans toutes nos décisions et actions. Dans les moments d'épreuve, nous plaçons notre espoir en toi. Que ta délivrance soit notre réconfort. Que, dans notre faiblesse, ta force soit manifestée. Nous reconnaissons que notre secours vient de toi, ô Éternel. Que la grâce de ton amour repose sur nous, Seigneur. Que nos cœurs soient remplis de gratitude pour tes bénédictions quotidiennes. Nous te louons pour ton amour infini et ta fidélité inébranlable. En conclusion, nous attendons avec confiance le salut de notre âme. Puissions-nous vivre dans la joie de ta présence éternelle. Que toute notre vie soit une offrande agréable devant toi, notre rocher et notre Rédempteur. Amen. Louez l'Éternel, vous qui êtes justes. La louange sied aux hommes droits.
Célébrez l'Éternel avec la harpe. Jouez-lui sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Pratiquez bien le jeu sur les instruments, car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre s'accomplit avec fidélité. Il aime la justice et la droiture. La terre est pleine de son amour. Par la parole de l'Éternel, les cieux ont été faits, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amasse les eaux de la mer comme en un monceau. Il met les abîmes en des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il parla, et la chose arriva. Il commanda, et elle exista. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Le dessein de l'Éternel subsiste à toujours. Les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux. Il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Il forme leur cœur à tous. Il est attentif à toutes leurs œuvres. Le roi n'est pas sauvé par une grande armée. Le guerrier ne trouve pas le salut par sa grande force. Le cheval est impuissant pour assurer le salut, et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin de délivrer leur âme de la mort, et de les faire vivre pendant la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre aide et notre bouclier. Car notre cœur est en lui dans la joie, puisque nous avons confiance en son saint nom. Que ta grâce, ô Éternel, soit sur nous, comme nous espérons en toi. Louez l'Éternel, vous qui êtes justes. La louange sied aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Jouez-lui sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Pratiquez bien le jeu sur les instruments, car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre s'accomplit avec fidélité. Il aime la justice et la droiture. La terre est pleine de son amour. Par la parole de l'Éternel, les cieux ont été faits, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amasse les eaux de la mer comme en un monceau. Il met les abîmes en des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il parla, et la chose arriva. Il commanda, et elle exista. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Le dessein de l'Éternel subsiste à toujours. Les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux. Il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Il forme leur cœur à tous. Il est attentif à toutes leurs œuvres. Le roi n'est pas sauvé par une grande armée. Le guerrier ne trouve pas le salut par sa grande force. Le cheval est impuissant pour assurer le salut, et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin de délivrer leur âme de la mort, et de les faire vivre pendant la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre aide et notre bouclier. Car notre cœur est en lui dans la joie, puisque nous avons confiance en son saint nom. Que ta grâce, ô Éternel, soit sur nous, comme nous espérons en toi. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.